Halo, halo. Udah selesai ini guys. Knalpot bambu runcing alias prank. Iki sing tanggo prank petok, ora prank biasa-biasa loh guys. Mari kita unekkan. What the fuck? Oh. Halo, halo, halo. Mantel Pak Eko. Standar. Mantel Pak Eko. Masa deh. Mantel Pak Eko. Masa deh. Mau kemana Pak? Mantel Pak Eko. Masa deh. Masih bersama Knalpot prank. Rame kok setek lo.